BBC. Dwi'm yn hoffi'r hen lety 'ma. Dio'm 'run fath â bod adre. Mae Misus Dawson yn cloi drws yn llofft hi bob nos. Deud bod ei gŵr hi'n cerdded yn ei gwsg. Mae 'na witches yn Llundain 'ma. Dwi hofon nhw. Mam, newch chi yrru'r hen lyfr 'na i fi? Hwnnw brynes i'n Llanfer. Yr un am witio. Mae o'n y gys goch ar waelod y stair. Mi ddoth Mari Bwlch Polion atai ar y stryd yn Llanrhaead. Dod syth atai a deud, Mi gewch chi'ch witio ryw ddiwrnod, Nansi Richards, am eich bod chi'n enwog. Myfi sydd fach, cen ieuanc ffôl yn byw yn ôl fy ffansi. Myfi'n bugeilio'r gwenydd gwyn yn meddwl am ryw Nansi. Welswch chi hynna, mam? Tada, Lloyd George i hun eisiau fi chwarae'r prins! Byth yn clywed dim nadech. Byth yn gwrando. Dwi wedi gadael yr hen goleg na rwan. Wytith neb mae hwnna i bellach. Na chi wedi clywed hynna ta? Dwi wedi gadael coleg, wedi cael lle newydd, swydd mewn sioe yn ennill cyflog. Ond fysa chi'm yn dallt peth felly. Yn y West End, dych chi'n gwybod lle di fanno? Na, dech siŵr. A dio'm bwys gennych chi chwaith. Dwi wedi cael lle yn y sioe Fanny. Fanny Fields. Danke schön! And now Nancy will do her special tricks. Be more cheeky, Nancy. You're not in Wales now. Adre, mae cathod pen bont yn dal i fewian yn braf. Ond oedd hi'n noson wych adre. Rhoi'n rhwy'n i mewn heibio'r drws a dyna ni. Do, Nansi Richards, fe'n coblu ni. Nansi Richards Jones, meddwn inne. O, chwaraewch i ni, Nansi! Fedra i ddim, meddwn inne. Ond mi oedden nhw'n ŵyr bonheddig. Ac am hwyl, mi anghofson ni fyta swper, ond mae mor anodd stopio unwaith dych chi'n dechrau. Ddewch chi'n ôl, Sadwrn nesa, Nansi. Steddfod yng Nghorwen. Y Sadwrn wedyn, cyngerdd ym Mangor, a'r Sadwrn ar ôl hynny mi fyddai'n Abertawe. Do, mi ges i hiraeth. Bron am mygu. A mi godes i at yn Helyn, a mi ddodd y cwbl allan ar y tane. O'r galon, drwy'r bysedd, yn syth at y tant. Dawnsio. Ymladd. Cymodi. Dwi'm yn dod adre. Mae gen i label ar 'y nghes sy'n deud Travelling musician. Ond Dyffryn Tanat. Does ond un cam o'r nef i'n cwm ni.